Kas makita iti dagiti Sangguniang Bayan. Nagagaget da kas makitak met kas presiding officer. Deti nga award mi tatak at based on last administration, maybe 12 Sangguniang Bayan. Nagbasit laing iti bait mi iti champion dati pinili. Ayan, point 12 laing. So sang kabasit idi hanga siya kiti Vice Mayor, nakakuha kami bati fourth runner up. Ngayon nag-jump kami ito first runner up. Sang kabasi laing nga talaga. Dalang dagiti hanga na pirmaan nga committee reports izay. So mabalik nga izay lang iti ti puntos nga nakaabakan. Ngayon no may bagay iti dagiti pinang-evaluate mo iti Sangguniang Bayan, nagagagit da based on the number of ordinances, resolutions, ken dagiti iti pinakimingil na kadagiti empleyado iti Sangguniang Bayan, and of course DJ pinaki-coordinate, pinangted iti support kadagiti programs, activities ni Apo Mayor Joseph De Lara.